Ay atmaten, ay yessetma, azul fell-awen. Ssalamu ɛalaykum. Deg Ṛebbi am ass-agi ad nemẓer. Rreɣba-w d rreɣba n win tečča lɣerba. Yessaram ad ikcem ar tmurt-is, ad iẓur iẓekwan-is, ad iẓur leḥbab-is, u ad ixdem lwaǧeb-is. Lwaǧeb-iw ad nkemmel, ncallah, lḥaraka-ka i d-nebda di 63. Nennuɣ ɣef yiseɣ n tmurt-nneɣ, ɣef tdukli n yergazen. Nennuɣ bac ad nessukkes tamurt-nneɣ di lḥukm uciṭuḥ, u ad tt-nessebded ɣef ilmend n wagad istishehden, ama di tura, ama mbeɛd tura, mi neɛna ad nexdem lḥaraka-agi-nneɣ, uqmen-aɣ d ixṣimen, nekkni nebɣa kan ad terfed tmurt-nneɣ, ad tt-nebnu, nebɣa Lezzayer-agi am wakken tella d Lezzayer, Ilezzayriyen irkelli, ara tili ass-agi d Lezzayer n Ilezzayriyen irkelli. Ay atmaten, ur sɛiɣ d acu ara wen-iniɣ d ajdid ass-agi. Tessnem iḍelli, ad teẓrem ur sɛiɣ d acu ibeddlen di lɛeqliya. Tella yiwet yemken tbeddel, ad wen-d-iniɣ, aql-i tura 63 sna di leɛmer-iw. Ilaq ad jebdeɣ iman-iw di lḥerma d sser. Ad jebdeɣ iman-iw asmi walaɣ ad ttekleɣ ɣef wagi d ara iseyyren lḥaraka-agi-nneɣ. Tura lxilafat i d-ibanen, d acu ara d-iniɣ tura? Teẓram irkelli. Ayen d-iffɣen leɛyub, ama deg ilmeẓyen, ama deg imeddukal, ur yeẓri bnadem ansi ara yettkel, am bu if ara yettkel. Nekk ṭṭfeɣ di zik di Ṛebbi, ṭṭfeɣ deg yergazen, deg ad lɛeqqal. Nekkni d-izwaren, nebɣa ad nexdem la démocratie i tmurt-nneɣ. Nekkni i yenḥafen, nekkni i yettewten, acḥal n watmaten-nneɣ i yestcehden, ad fell-asen yeɛfu Ṛebbi. Lukan mačči d udem-nsen, lukan mačči d udem n Ɛli Msili, fell-as yeɛfu Ṛebbi, n Temzi Ṭaher, fell-as yeɛfu Ṛebbi, n Si Musa, Muḥ Crif, deg ad ur zmireɣ ara akk ad ten-id-iniɣ, ad fell-asen yeɛfu Ṛebbi. Tilaq, d acu yewwin di taggara nekkini ad ruḥeɣ ad ttnaɣeɣ ɣef lḥukm di tmurt-nneɣ? Ihi leɛyub akk i d-tesɛedda lǧebha, ur ilaq ara ad neɣli deg-sen nekkni. S la FFS, d wagi d lwaǧeb-iw nekkini. Ihi, ass-a, mi ara twalim ad as-qqaren Ɛli Msili mačči d la SM i t-yenɣan, d acu i d-yeggran? Illa kra umeslay i d-yeggran. Mi ara twalim nekkni d ineggura nessers tazmamt bac ad steɛṛfen fell-aɣ, yerna ad ttazzalen ad s-qqaren ur testeɛṛef ara widak. Nekkini ruḥen-d irgazen, iruḥ-d lǧemɛa, nniɣ-asen ruḥet ẓret Si Lḥafiḍ bac ad ittekki, deg wagad ara yestenyin ad ssersen tazmamt, ad sen-iqqar ur cawren ara. Ar tura as-iqqar nekkni ilaq ad nuqem qbel ṛṛay-nneɣ ad issedded le Conseil National Provisoire. Yeɛni ad yuqem tajmaɛt ara t-iseddeden netta, mačči ara iseddeden le FFS. Ihi tura, am akken qqaren, lemtel ttawin imɣaren zik, am Buḥimer, win neqqar-as amqerqur. Inna-yas, acu ara d-tiniḍ? Inna-yas, tekkaw taɣect-iw. Ihi, yiwet n lḥaǧa, ad wen-tt-iniɣ, ad wen-ɣreɣ sin isefra, ad wen-ten-in-hduɣ, bac ad teẓrem belli ṛṛuḥ yellan zik, ṛṛuḥ ur nqebbel ara lbaṭel, ur nqebbel ara aserwet, ur nqebbel ara lekteb, mazal d winna. Ur zmireɣ ara ad wen-d-ɣreɣ irkel isefra, sɛiɣ yiwen n annect-ilat, semmaɣ-as Talafsa n sebɛa iɛebbaḍ, walakin tamacint-agi teṭṭef-iyi s lɣefla, ad wen-ɣreɣ kan sin imecṭuḥanen. Leɣrur, yeɛni Lketṛa umeslay, leɣrur yesṭuqqet asugget, tira d userwet, yerxes wayen i d-yessuli. Igem ujeǧǧig di tfidi, agris deg uberdi, yettcebbiḥ iger yeflelli. Nnif d zzher nnuɣen, nnif d zzher nnuɣen, kkawen ifadden, yuɛer unezgum n tlelli. Nnif d zzher nnuɣen, kkawen ifadden, yuɛer unezgum n tlelli. Asefru wis sin, ccetwa truḥ am unebdu, asmi ara d-yebdu, di ṭṭlam ad d-ikkes nnuba-s. Yettɛeddi zzman d asaru, ur yeḍs ur yettru, yessewham kan di lbaḍna-s. Yezmer win ad tt-yessefru, igezzem iferru, argaz ibedden ɣef lsas, yeččur d lḥeqq yettfuṛṛu, ireqq am usafu, deg wul-is yerṣa tilas, i ddunit yewwi waḍu, ayɣer ad s-yeḥku, imi daxel i tcudd fell-as. Mass Bada Nurdin Ayt Ḥemmuda. Lameɛna uqbel ad nebdu tisteqsiyin-agi, ad ken-neǧǧ ad tḍefrem awal n Mass Nurdin Ayt Ḥemmuda i d-yefka di la campagne électorale iɛeddan deg uxxam n yidles n lwilayat Tizi Uzzu. Ad nuɣal ad txelɛeɣ. Et je vais encore aller plus loin. Nous sommes pour l'autonomie de la Kabylie, mais pas uniquement de la Kabylie, de toutes les régions d'Algérie. Ayen i yelhan i tmurt n Leqbayel, yelha i tmura nniḍen. Akka, d imeslayen n Mass Nurdin Ayt Ḥemmuda, nniɣ-d i d-tefkiḍ zdat imezdaɣ n lwilaya n Tizi Uzzu, deg i d-thedreḍ ɣef timanit neɣ l'autonomie di tmurt n Leqbayel. Aṭas yisteqsiyen exactement i ɣ-d-ceggɛen. Wid tid i ɣ-d-yettwalin ɣef temsalt-agi, nnan-d anda-t leɛwayed, lɛuhad neɣ les promesses n Mass Nurdin Ayt Ḥemmuda di la campagne électorale, ama ɣef wayen yerzan l'autonomie, neɣ le fédéralisme, neɣ la régionalisation i tmurt n Lezzayer. Tura ur ẓriɣ ara kenwi les journalistes akken ma d-nettmeslay, ma yella tsellem. Nniɣ-ak-id, wid tid i ɣ-d-yettwalin i d-yefkan isteqsiyen-agi. Qqareɣ ayen d-tenniḍ keččini. Moi, je n'ai jamais parlé de l'autonomie de la Kabylie akk. L'autonomie des régions en Algérie. Voilà. Ak yeɛfu Rebbi, mačči kif kif. Meɛna d amedya kan. Moi, je suis, nekkini, je suis, zgelli tenniḍ, qu'est-ce qu'il faut faire pour que ça change dans ce pays ? Il faudrait qu'on arrive à une deuxième république. Akka tamezwarut. Il faudrait qu'on décide di tmurt-agi, et puis ad naweḍ ɣur-s, peut-être dans 5 ans, peut-être dans 10 ans au maximum. Il faut qu'on arrive à décider belli tmurt-agi, on ne peut plus continuer à gérer tamurt n Lezzayer, n Tlemsan, neɣ n Suq Ahras, neɣ n Tamanrasset, c'est les ministères n Lezzayer. Il faut qu'il y ait l'autonomie des régions. Ur nif ara, tagi yeǧǧa-tt-id Ɛebban Remḍan, Ben Mhidi, c'est le découpage n 56, il est bien fait. On arrive au découpage n 56, il y a six ou sept régions di tmurt n Lezzayer et donner le plus grande marge de pouvoir aux régions pour que chaque région puisse se développer par rapport à l'élite i tesɛa, par rapport i lɣaci i tesɛa, par rapport à l'économie i tesɛa. Lameɛna qqaren-ak ayagi, teǧǧiḍ kan di Tizi Uzzu, ur tessutreḍ ara deg Useqqamu Aɣerfan Aɣelnaw, di l'APN. Neɣ mazal? Tura iḍelli wwḍeɣ l'APN. Rǧu tura l'APN, tura s leɛqel, s leɛqel ad tawḍeḍ.